Kirim. Lahen lo ho. SSS pensi order dun. As tipo sila nili kepaklang mapute. Aprang nili tum order olo amasinali tum hanseme. Pinia benefits do jipusi. Paklang polo. Lasso SSS apini kusolo aside pensi order pono la pen la tum SSS tum bangke lasso postu hingno tabde ho intang pik me o lasi mathalo nili tum aprang same hini thomba order lo mesen san amasi mathalo nali tum hansame mesen masi nam tum hansame chishar ponchipu lahen lo ho pini bangke nili Twitter recipe nali tum phan vanji laso recipe copy ma nali tum nili thumbnails ke lang pen chini po alasi recipe copy ma lang po sina pini bangke nili hengdongdar pen hansirong hansitun ponji aprang si nili hengdongdar bangke ingsir pontet lo lapen lapan nili ken hansirong lapen mentu Nona bangke kerehi pasosi la hengdongdar sami jogdundet lo lapen inti sitame nili jogdundet lo aprang lapen hansirong bangke nili apisi jogdunji la aprang jogdun lo pote ahena bangke menmedeji la si nona bangke hansirong bangke la si nili jogdun po la mentu bangke nili aprang pensin nili edun det po lapen nona bangke olom so philo potangte hendongdar bang men ma check thunang po la hendongdar bang mendet angsi hansirong bangke jokpon nangji none hendongdar stame nangmen lo posi nili hansirong stame jogdun det po la nona bangke hansirong jongdet pen last nempo jogdun si ahana bangke nili rungpon kokpo la nona bangke la kementang amohor lo nempo bangke nili asap si nili jogdun lo nani tum same la sona recipe try tame jongsi hendongdara recipe pinilang misen polote nani tum same comment pen pachini pontha laki easy lo easy sitame lata isia tricks do jongsi hansirong pen hendongdar jongsi jogdona pet polote lake men deji hendongdar bang la hendongdar jogdesi las hansirong jogponangji tapene thang bangke bhendi pen bilahi bhendi bharta बैंगन भरता पु असन से लापांगे भेंडी भरता सी नहीं बनाई पन पो लाफान निलिक एन लके भेंडी लपेन टोमेटो ला नोना पांके टोमेटो बांगे निली अच्छी आपी सजा सी लेपन पो लापेन ला लेप दे लो पुलो थांगते भेंडी सामे निली आंगबोंग लसन सी फ्लाकपन दाग दाग पो लाहाय बांके केलेप तांग अमहर लो निली लसन आपी सब असन सी लेपन दे लो la leptang den lo pute nili elong apen along icc hini ni lason si fry nei setame nili elong ikuvesi nili lason akalar lason segring an nili fry pondet lo Vendi bang aprang si nili nani tum non ke thek long ason si nili fry pondet lo la det lo pulo tangte nili side long pikok po la pen la phan nili ken pon onion la pen hanso pen huru ke tok tang la pen masala same nili kaya son jira la pen red chili inti la pen same la dak isi abol long en si nili son si mix pondet lo la nona bangke pen satame nang solo masi nili pamo bhendi ke fried apen along thosi nili dak bonai pondet po lasi dadak nona bangke onion seklo pulutangte masala he satame nili edun si la menlo pulutangte nili la tomato satame jogdun phitpo la jok tang de lo pulo tang te la son si ingui pen injur lo pulo tang te nili lang asap dung si nili alom o pharma nili pangjer je phan nili coupon check po ke la coupen
aku plok lo pulo tangte nili la bendi same jok dundet po la jok tangde lo pote alang thep lo pulo tangte nili bendi setame sonsi rungpon kok po non la bangke ki rung tang amhor lo nali tum same la so recipe try tame tasty o nali tum same hem along bendi bok bok la puson do pulo tangte nali tum same chutun telang pulo te la so style chutun tame easy recipe lo la se tame lan hello pinia bangke tum same la so recipe ke lang penani sample lo lan sinili video budget pon kok lo kado go phan same kardom budget lo kardom bye bye